haih bun mienh haih bungx waac-maux. Weic Ziouv loz-haic nyei jouh en, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, ziouc bun mbuo nyei cing-nzengc maengc. Oix zuqc zanc-zanc dingc jienv hnyouv, bungx jienv mbuo nyei win-wangv Saadaan. Mienh nyei hungh zanc-zanc hoic mbuo, Ziouv nyei waac bun qaqv mbuo hingh jiex. Ceng Tin-Hungh, yie longx hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, ziouc zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Liuz taux wuov hnoi yie buangh Ziouv, dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv longx aqv bun bieqc daaih caux yie njien-youh, caux yie orn-lorqc. Ceng Tin-Hungh, yie longx hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh, yie buangh hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv bun yie nyei cing-nzengc maengc, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Oix maaih orn-lorqc, maiv dungx muangx waaic nyei za'eix. Maaih caux zuiz-mienh yaac maaih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ih ziux yie feix fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnaangx ndiangx ziangh wuom leiz, maaih wuom zoux mbuox, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih daaih nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungz. Ninh mbuo se hnangv mbiec nor, zuqc nziaauc buonc nzaangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh gen zuiz nyei mienh maiv haih duqv zorqv duqv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux jienv kuh mienv yangh nyei zaux-miev zoux orv nyei mienh zuqc mienv. Mbuo zuqc Tin-Hungh maaih nyei doix haih ceix fai ceng, muangx mienh waaic mienh zuqc douc, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Dorh Ziouv meih buatc nyungc maengc. Daaih nzangc haaix hnangv ginv zanc nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic cuotv, liouh jienv zingh nyei jauv mbu'ndongx. Ih bung daaih henv maaih yungz maengc biouv nyei nyanc, yietc hnyangx ziangh ziepc nyei torngv biouv. Yiem nyei norm yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh, duqv yiem wuov norm zingh nyei mienh. Maaih zuqc Tin-Hungh Ziouv nyei haaix nyungc, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fungx. Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Ziouv nyei bou oix baaix ninh, ninh mbuo duqv buatc Ziouv, yaac maaih mbuox fiev jienv yiem mbiorngz. Yangh naaic jiex maiv maaih lungh muonz zanc yiem muoz, maaih qiemx zuqc dangh fai mba'hnoi. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang, ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh. Yietc liuz bun taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz yiem njang nyei nza'hmien. Naaiv deix waac cien nyei yaac kaux duqv wuonv nyei, Ziouv Tin-Hungh dongh ceng Singx Lingh bun douc waac mienh hiuv maaih lauh oix cuotv nyei. Mangc maah! Yie oix daaih siev maah! Haaix dauh muangx naaiv buonv sou nyei waac, ninh ziouc duqv Ziouv nyei orn-lorqc, weic duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Fei fangv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 145 mingh taux 152. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv. Mv baac se gorngv mbuo m'zing laic deix, mbuo mangc jienv guaic fangx linh yietc duqv nyei oc. Yie doqc oc hnangv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 45 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, yie longc nzengc hnyouv heuc jienv meih. Tov dau yie ziouc ei jienv meih nyei leiz-nyeic. Yie heuc jienv meih, tov njoux yie, weic bun yie haih ei jienv meih njaaux nyei waac. Lungh maiv gaengh njang yie jiez sin heuc meih tengx meih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Yie ziangh muonz nungx jienv m'zing fei fangv meih laengz nyei waac. Ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, tov muangx yie nyei qiex. O Ziouv aac, tov ziux meih nyei leiz beu yie nyei maengc. Daav orqv za'eix zeix yie wuov deix mienh taux fatv aqv. Ninh mbuo leih go meih nyei leiz-latc. Mv baac Ziouv aac, meih yiem fatv, meih nyei yietc zungv lingc yaac zien. Yie weic hoqc meih njaaux nyei waac hiuv duqv lauh aqv. Meih njaaux yie nyei waac yietc liuz liepc wuonv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih ken yie mbuo mouz laanh mienh nzuonx daaih. Ih hnoi duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc ceng meih. Ninh mbuo longc ninh mbuo qiex baaux nzung ceng meih. Ih zanc ninh mbuo aengx longc ninh mbuo m'normh muangx meih nyei doz, Zaangc Diex. Tov meih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh nyei. Tov Singx Lingh haih dorh njiec mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zaangh jienv zanx jienv. Ziouv aac, meih heuc yie mbuo fei fangv meih nyei waac. Hnangv naaic yie mbuo mv daan gorngv oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc haiz, oix zuqc muangx, oix zuqc nzamc, oix zuqc bui, oix zuqc corngh meih nyei waac hnangv. Yie mbuo oix zuqc gan longx. Yie mbuo zuqc zaangh jienv, yie mbuo zuqc a'hneiv, yie mbuo zuqc liepc eix gan Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc kaux Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc jangx Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo yaac mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, mv leih nqoi Ziouv nyei waac, yaac zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Ziouv aah, naaiv se fei fangv meih nyei waac eix leiz aqv. Bun yie mbuo guenx Ziouv nyei waac hnangv yie mbuo guenx tauv qiex nor, zungv zuqc hnamv taux. Yie mbuo mouz laanh mienh tauv qiex yie mbuo mv hnamv taux, yie mbuo zoux guenx mi'aqv. Fei fangv Ziouv nyei waac yaac zuqc hnangv nor. Weic naaic Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu mienh oc, mbuo gorngv taux gorngv Yesu mienh oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Yiem ziex yiemc Ging-Sou, mv daan gorngv mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv ziux yiez fei fangv. Ziux yiez oc, mbuo buatc taux ziangh hnoi ziangh muonz ziux yiez naaic eix leiz naaic hnangv nor, fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv naaic yiem Hipv^lu nyei waac naaic, maaih eix leiz gorngv ganh longc qiex faix nyei nzamc buih bun taux ganh. Ganh caux ganh gorngv waac oc, fei fangv Ziouv nyei waac se dorh Ziouv nyei waac longc qiex faix daaih nzamc daaih buih bun ganh caux ganh gorngv. Dorh Ziouv nyei waac daaih nzamc buih corngh hnamv zaah zanx jienv hnyouv naaic, ziux yiez fei fangv oc, longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong oc, zoux gorx guenx mingh, guenx liuz ziouc zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, fei fangv naaic hnangv nor. Mbuo longc ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, longc ziangh hoc nzamc Ziouv waac, buih Ziouv waac, corngh Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv waac, zaah Ziouv waac, zoux gorx guenx yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Liuz nor wuov nzunc hnoi oc, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex yiem Ziouv nyei waac. Zieqv duqv Ziouv caux mbuo gorngv waac. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, mv zeiz gorngv, o, mbuo doqc mv buonv sou hnangv, mv baac mbuo zieqv duqv, mbuo haiz taux Ziouv caux mbuo gorngv waac. Mbuo oix Ziouv caux mbuo gorngv waac mbui nyei, mbuo doqc mbui nyei. Mbuo oix Ziouv gorngv waac caux mbuo faix nyei, mbuo doqc faix nyei, yiem hnyouv duqv mi'aqv hnangv nor. Weic naaiv oc, Tin-Hungh nyei waac bun taux wuov gitv lungh ndiev nyei mienh fiev daaih oc. Eix leiz naaic ih zanc mbuo doqc naaic, mbuo gorngv, o, naaic bun taux mbuo hnangv nor. Liuz mbuo bun Singx Lingh oc, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux mbuo, zorc mbuo, donv mbuo, kuinx mbuo, fioux mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mbuo buatc taux se gorngv mbuo fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo jangx, naaiv eix leiz naaic mbuo jangx mingh jangx daaih, mbuo hnamv mingh hnamv daaih, corngh mingh corngh daaih, nzamc mingh nzamc daaih oc. Zoux gorx guenx Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc liuz nor, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, yiemx mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih caux mbuo jiu tong oc. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc sic mbuo buangh zuqc nyei, mbuo dorh Ziouv nyei waac mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Weic mbuo longc ziangh hoc lengc jeiv nyei, sekv nyei, ganh caux Tin-Hungh jiu tong oc, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun Singx Lingh nyei qaqv ken jienv mbuo, bun Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac yienc mbuo hnamv nyei jauv, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo hnamv nyei jauv, tiuv mbuo nyei fiem, tiuv mbuo nyei eix, yienc mbuo nyei fiem, yienc mbuo nyei eix. Tin-Hungh nyei waac jiez gorn yienc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv, mv daan gorngv yienc mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac yienc mbuo hnamv nyei sic, yaac bun mbuo yienc mbuo nyei eix, yienc mbuo nyei fiem-fingx caux yienc mbuo nyei juoqc setv. Fei fangv nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux bun Ziouv nyei waac yiemx jienv mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv mbuo maaih wuom oc, dapv jienv yietc norm ndongh liuz, mbuo zorqv ga'naaiv yiemx jienv oc, zorqv ga'naaiv an jienv gu'nyuoz liuz, wuom yiemx buangv nzengc gu'nguaaic mingh. Tin-Hungh nyei waac oix zuqc yiemx jienv mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac yaac oix zuqc yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic naaic zuqc yienc doix Ging-Sou nyei waac. Ziouv nyei waac naaic tiuv nzengc mbuo baamh mienh nyei hnamv nyei eix. Mbuo ziangh siang-maengc weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo siang-maengc, weic zuqc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Hnangv naaic oc, mbuo jiez gorn mbuo hoqc taux da'yietv jiex wuov nyungc ih hnoi oc, weic haaix nyungc fai gorngv Yesu mienh weic haaix nyungc mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac, fai gorngv mbuo horpc zuqc fei fangv Ziouv nyei waac naaic zoux haaix nyungc? Se gorngv fei fangv Ziouv nyei waac, oix zuqc ziux yiez oc, ziangh hnoi ziangh muonz. Ziux yiez ziangh hnoi ziangh muonz, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, zanc-zanc yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc dorh Ziouv nyei waac daaih caux ganh gorngv. Hnangv nor maaih leiz gorngv mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc jangx. Mbuo mv zoux deix nor, mbuo mv haih fei fangv. Mbuo mv haih dorh daaih buih, dorh daaih corng, dorh daaih nzamc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv orqc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo mv haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv dorh orqc, mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih longc mbuo nyei maengc nor, mbuo mv haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih doix-dekc mbuo nyei win-wangv, Saadaan orqc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaic mengh nyei, Yesu zoux nyungc zeiv orqc, yiem Matv^tai Sou da'4 zaang. Yesu zuqc mienv nyei hungh seix ninh nyei ziangh hoc, buo nzunc ninh gorngv orqc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou fiev jienv gorngv hnangv nor nor, mbuo zuqc mienv nyei hungh daaih seix mbuo nor, mbuo mv maaih haaix nyungc doix-dekc, mbuo mv maaih haaix nyungc nzuqc ndaauv doix-dekc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv jangx Ziouv nyei waac, mbuo mv haih fei fangv Ziouv nyei waac. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo gorngv waac tong Ging-Sou. Sienx Yesu mienh orqc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong Ging-Sou. Mbuo haiz Ziouv tong ninh nyei waac. Hnangv naaic orqc, mbuo nyei jiu tong caux Ziouv naaic ndo fai liangv se yiem mbuo hnangv haaix nor fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo caux Ziouv hnangv nor jiu tong naaic, maaih deix naaic liangv gorx, maaih deix ndo nyei ninh mbuo jiu tong naaic. Mv baac se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih mv haih caux ninh jiu tong. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei mouz deic se oix zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac toux liuz dorh daaih longc caux ziangh yiem maengc. Sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc hoqc Ging-Sou? Mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo fei fangv Ziouv waac weic zuqc mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo haih dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 19 zaang 14 gorngv, Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Mbuo doqc fai gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo fei fangv liuz, naaiv jiez gorn mbuo doqc, mbuo haiz, mbuo hoqc liuz, liuz mbuo fei fangv liuz, mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei mienh orqc, mbuo fei fangv Ziouv nyei waac weic bun mbuo haih ziangh ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx ei Ging-Sou nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nor, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux ei jienv Ging-Sou wuov dauh Yesu. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo haih zorqv Ziouv nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo jangx Ziouv nyei waac orqc, hnangv naaiv nor, Ziouv hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, da'yietv jiex nyungc mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor bun mbuo fei fangv Ziouv nyei waac se dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv hnyouv fai m'nqorngv-famv orqc, ndo jiex nyei dorngx. Hnyouv naaic se yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv ndo jiex nyei dorngx, weic bun Singx Lingh haih dorh mbuo jangx taux nyei daaih longc orqc, dongh mbuo qiemx zuqc wuov zanc. Singx Lingh orqc, dorh daaih njaaux mbuo, beu mbuo, goux mbuo, fioux mbuo, nzaaux mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv fai gorngv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc naaic, mbuo mv haih dorh lorz duqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo doqc, mbuo hoqc, mbuo muangx, mbuo haiz, mbuo jangx orqc, mbuo jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo fei fangv Ziouv nyei waac, mv deix zungv nor bun mbuo gauh haih bieqc hnyouv bieqc bouc. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 148 gorngv, Yie ziangh muonz nungx jienv m'zing weic fei fangv meih laengz nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 taux 90 gorngv, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. Mv zeiz dingh liouh orqc, ziangh hnoi mv dingh liouh. Mbuo mienh waac ziux yie fei fangv ziangh hnoi ziangh muonz, zanc-zanc hnamv jienv Ziouv nyei waac. Meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 gorngv, Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei zien leiz, ziux yiez fei fangv ninh nyei waac. Lungh hnoi lungh muonz, ziangh hnoi ziangh muonz, zanc-zanc nyei hnangv nor jangx taux Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc nyei sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Ninh gorngv mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Maaih camv nyei oc, mbuo jangx mv duqv, weic zuqc mbuo la'kuqv mingh. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv oc, zien nyei yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih camv nyei, maaih ziex nyungc mienh mv jangx taux Ziouv nyei waac. Mbuo buangh zuqc sic fai ni oc, da'yietv jiex nyungc mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo jangx taux Ziouv nyei waac fai? Hnangv naaic oc, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ih hnoi oc, Yesu mienh hnangv haaix nor fei fangv Ziouv nyei waac. A'jang mbuo gorngv taux weic haaix nyungc sienx Yesu mienh zuqc fei fangv. Ih zanc mbuo mangc taux Yesu mienh hnangv haaix nor fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 145 mingh taux 152, mv deix hietc yiemc Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix nor fei fangv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv jiex nyungc oc, oix fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv heuc Ziouv daux gaux. Singx Nzung Sou 119 zaang 145 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie longc nzengc hnyouv heuc jienv meih. Tov dau yie, yie ziouc ei jienv meih nyei leiz-nyeic. Maiv daan longc nzuih daux gaux, mv baac longc nzengc hnyouv. Longc nzengc hnyouv heuc, ziepc zuoqv nyei heuc. Ninh gengh oix Ziouv dau ninh. Maaih mienh heuc Ziouv, maaih mienh daux gaux, mv baac ninh mv za'gengh longc nzengc hnyouv, mv za'gengh maaih hnyouv caux Ziouv gorngv waac. Ninh mbuo corc cai jienv gorngv, Ziouv gengh dau yie tov nyei fai? Weic zuqc deix baav yie tov naaic mv horpc Tin-Hungh za'eix fai? Se gorngv mbuo daux gaux ei jienv Ging-Sou, ei jienv Ziouv nyei waac, naaic daaih horpc ninh za'eix nyei. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv haih ei Ziouv nyei leiz. Ninh gorngv, Yie ziouc ei jienv meih nyei leiz. Ninh caux Ziouv daux gaux naaic, mv zeiz gorngv daux gaux bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv yie, tengx wuov yie. Mv baac ninh tov Tin-Hungh bun ninh haih ei Ziouv nyei za'eix. Mbuo nyei daux gaux fei fangv hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih ei Tin-Hungh. Naaic Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 146 ninh gorngv, Yie heuc jienv meih tov njoux yie, weic bun yie haih ei jienv meih njaaux nyei waac. Heuc tov Ziouv njoux ninh, njoux ninh cuotv ninh nyei, ninh buangh zuqc nyei sic, cuotv ninh nyei win-wangv, weic bun ninh mv daan ih zanc haih duqv njoux hnangv, haih duqv zipv njoux en hnangv, mv baac duqv Ziouv njoux ninh yiem wuov yietc liuz yietc seix yiem tin-dorngh. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh tov Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Nor se gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo buatc taux, se gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh orqc, mbuo buatc taux nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex naaic ninh oix bun mbuo duqv longx nyei. Da'hnangv mbuo zoux domh mienh nor, mbuo zoux domh mienh naaic mbuo orqv nyei domh mienh, mv baac mbuo oix bun longx nyei sic mbuo nyei fu'jueiv. Dunh yunh nyei Zaangc Diex naaic ninh oix bun longx nyei mbuo nyei. Weic naaiv Yaakopv ninh gorngv nyungc-nyungc longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem Zaangc Diex bun daaih. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv orqc, nzunc baav mbuo buangh zuqc sic fai ni orqc, mbuo zuqc heuc ninh tengx mbuo nyei. Da'faam nyungc orqc, Singx Nzung Sou 119 zaang 147 ninh gorngv, Lungh maiv gaengh njang, yie jiez sin heuc meih tengx. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Jiez sin nziouv daux gaux heuc Ziouv tengx. Yiem Maako Sou 1 zaang 35 yiemc gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv, Yesu jiez sin cuotv mingh lengc jeiv nyei dorngx yiem wuov daux gaux. Lungh maiv gaengh njang, Yesu jiez sin daaih daux gaux. Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv orqc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv, lungh maiv gaengh njang, yie jiez sin daaih heuc meih tengx. Yie caux Ziouv daux gaux, caux Ziouv gorngv waac, jiez sin daaih doqc Ging-Sou, jiez sin daaih caux Ziouv gorngv waac. Mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo haiz Ziouv nyei waac. Mbuo caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo nyei daux gaux. Maaih mienh camv gorngv, mv zeiz gorngv lungh mv gaengh njang, lungh aanx nzengc, corc mv jiez sin daaih caux Ziouv jiu tong. Maaih deix mienh jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc lungh mv gaengh njang ninh mbuo zoux haaix nyungc orqc. Maaih deix ninh mbuo jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc muoqv ninh mbuo nyei jaa-sic. Ninh mbuo jiez sin daaih hnangv ninh mbuo zorqv ninh mbuo jaa-sic daaih mangc, zorqv ninh mbuo jaa-sic daaih muoqv, hnamv taux ziex nyungc zoux taux ziex nyungc nyei. Mv baac Singx Nzung Sou ninh gorngv fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh, lungh mv gaengh njang ninh jiez sin daaih da'yietv jiex wuov nyungc mbuo horpc zuqc zoux hnangv Singx Nzung Sou nyei mienh orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo horpc zuqc zoux naaic, mbuo caux Ziouv gorngv waac. Se gorngv a'ndorm mbuo jiez sin daaih, da'yietv jiex nyungc mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Da'yietv jiex nyungc mbuo doqc Ziouv nyei waac, Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux orqc. Jiez sin da'yietv jiex nyungc, mbuo horpc zuqc caux Ziouv gorngv waac, bun mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh jiez gorn orqc, yiem mbuo nyei hnoi-hnoi mbuo jiez gorn yiem mbuo nyei maengc aqv, caux Ziouv ndaangc. Liuz mbuo bueix njormh nqa'haav laai jiex nyungc mbuo zoux yaac caux Ziouv jiu tong, doqc Ziouv nyei waac, daux gaux. Hnangv nor nor mbuo jiez sin mbuo yaac caux Ziouv jiu tong, mbuo bueix njormh mbuo yaac caux Ziouv jiu tong. Ziux yiez fei fangv oc, mbuo buatc taux hnangv nor mbuo mienh waac ziux yiez fei fangv, lungh hnoi zanc lungh muonz zanc. Kaux oc, ninh kaux hnangv nor ninh gorngv, mv daan hnangv ninh gorngv, ninh kaux Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh bun ninh maaih lamh hnamv, maaih lamh bangc dorngx weic Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo caux Ziouv jiu tong naaic oc, mbuo jiez gorn lungh ndorm zanc, lungh muonz zanc, mv gunv haaix zanc oc, weic zuqc mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Lungh ndiev naaiv nzunc baav naaic mbuo laaic duqv ziex nyungc jienv, ziex nyungc jaaix. Mv baac maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc liuz mbuo hiuv duqv gorngv, o, nduqc nyungc Ziouv nyei waac bun mbuo kaux duqv wuonv, maaih lamh kaux dorngx. Da'feix nyungc Singx Nzung Sou 119 zaang 148 yiemc gorngv, yie ziangh muonz nungx jienv m'zing weic fei fangv meih laengz nyei waac. Fei fangv Ziouv nyei waac se daux gaux, doqc Ging-Sou. Fei fangv Ziouv nyei waac, fei fangv se dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, dorh mbuo doqc nyei, mbuo hoqc nyei daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev, ih gitv lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc qiex. Ziex nyungc qiex, ziex nyungc mbui daaih zorv mbuo, daaih baeng mbuo, daaih yuoqc mbuo, daaih nduov mbuo. Maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo, daaih ndanc dongz taux mbuo nyei. Mbuo oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac liuz bun mbuo haih haiz Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv mbuox mbuo. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo ndongc haaix muangx nyungc nyei. Mbuo muangx haaix nyungc? Mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo haiz Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih bun taux mbuo nyei normh, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei qiex yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo mienh baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi nor oc. Mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih hnangv naaiv haih haiz Ziouv se gorngv meih mv doqc Ging-Sou naaic? Mv haih oc. Se gorngv haaix dauh mienh baaux nzung hnangv nor, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi naaic, meih gorngv meih eix leiz gorngv meih doqc Ziouv nyei waac ih hnoi. Liuz meih haiz Ziouv nyei waac gorngv taux meih nyei maengc, Ziouv nyei waac mbuox meih hnangv nor ziangh, weic zuqc Singx Lingh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv faix nyei bun taux meih nyei normh gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei waac, oix meih hnangv nor ziangh. Da'hmz nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 149 yiemc ninh gorngv, Ziux meih ziepc zuoqv hnamv mienh, tov muangx yie nyei qiex. O Ziouv aac, ziux meih nyei leiz beu jienv yie nyei maengc. Tov muangx yie nyei qiex. Mbuo tov nyei se ziux, se weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv ninh hnamv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv duqv, mv zeiz gorngv ziux mbuo horpc zuqc duqv nyei, mv baac ziux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mbuo oix zuqc tov ziux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix, Ziouv nyei leiz, bun Ziouv nyei waac haih beu jienv mbuo, bun mbuo haih fingx jiez daaih, beu jienv mv zuqc nzunc baav orqv nyei sic daaih hoic mbuo nyei maengc, mv zuqc orqv nyei za'eix mbuo taux daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv eix leiz naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv haic, ninh beu jienv mbuo. M'daaih mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh naaic ninh longx haic bun taux mbuo. Mbuo mv maaih dorngx cai taux se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Da'luoqc nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 150 ninh gorngv, daav orqv za'eix. Ninh gorngv daav orqv za'eix zeix yie wuov deix mienh taux fatv aqv. Ninh mbuo leih go meih nyei leiz. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh, hnangv fiev zaang Singx Nzung Sou oc, ninh zieqv duqv gorngv oc, leih Ziouv go nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zanc-zanc daav orqv nyei za'eix hoic ninh. Naaiv ninh fiev ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv weic zuqc hnyouv daav orqv nyei za'eix wuov deix taux fatv aqv. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv naaiv gorngv, mv baac ninh hiuv duqv ninh nyei win-wangv taux fatv aqv, mv baac mv ndongc Tin-Hungh nitv ninh fatv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh yiem gauh fatv jiex ninh, mv gunv gorngv ninh nyei win-wangv daaih fatv haic aqv. Weic zuqc yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu laengz jienv gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz mv guangc meih. Hnangv naaic nor ninh hiuv duqv gorngv mv gunv gorngv daav orqv za'eix hoic mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc mienh oix hoic mbuo nyei maengc mienh yiem fatv mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh yiem gauh fatv jiex mbuo. Tin-Hungh ninh laengz jienv ninh mv leih go mbuo, ninh mv guangc mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Weic naaiv oc, hnangv naaic ninh hiuv duqv gorngv yiem gauh fatv jiex ninh wuov dauh Tin-Hungh yiem gauh fatv jiex win-wangv yiem ninh fatv nyei. Win-wangv taux fatv mv baac mv ndongc Tin-Hungh nitv fatv ninh. Mbuo hiuv duqv naaiv nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Maaih Tin-Hungh, mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx. Da'cietv nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 151 yiemc gorngv, Mv baac Ziouv aah! Meih yiem nitv fatv, meih nyei yietc zungv lingc se zien, fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh. Maaih Ziouv yiem gauh fatv win-wangv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh nitv gauh fatv mbuo, zuqc seix, zuqc hoic, zuqc mienh daav za'eix, zuqc orqv nyei mienh zeix. Ninh gorngv eix leiz naaic, ninh mbuo zeix liuz ninh, ninh hoqc duqv gorngv oc, Ziouv yiem gauh fatv jiex ninh. Ziouv mv leih gox ninh, buatc duqv cing gorngv Ziouv nyei waac naaic se zien, Ziouv nyei lingc naaic zien. Ziouv ninh laengz jienv gorngv, Yie liuz mv guangc meih. Ninh buangh zuqc sic, ninh gengh buatc duqv zien gorngv Ziouv mv guangc ninh, Ziouv goux jienv ninh nyei. Weic Ziouv se zien, Ziouv nyei waac se zien hnangv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc nor. Tin-Hungh hnangv nor gorngv yiem Ging-Sou hnangv nor cuotv daaih. Weic naaic mbuo buatc taux oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei mienh, mbuo hoqc, mbuo doqc, mbuo haiz, mbuo muangx, mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nitv fatv mbuo, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Da'betv nyungc oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 152 yiemc gorngv, Yie weic hoqc meih njaaux nyei waac. Mbuo muangx gorngv ninh hoqc ndaangc, Yie weic hoqc meih nyei njaaux nyei waac liuz hiuv duqv lauh aqv. Meih njaaux nyei waac yietc liuz liepc wuonv. Da'buo nyungc oc, fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hoqc Ziouv nyei waac da'yietv. Ninh mbuo hoqc liuz ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, liuz ninh mbuo liepc wuonv yiem Ziouv nyei waac. Naaiv mv zeiz za'bouc oc, hnangv nor mbaih naaiv hnangv nor. Se gorngv meih mv hoqc Ziouv nyei waac, meih mv haiz Ziouv nyei waac, meih mv hiuv duqv Ziouv nyei waac naaic, mbuo mv haih wuonv yiem Tin-Hungh. Mbuo yaac mv haih bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh yietc liuz yiem, ninh nyei waac liepc wuonv yietc liuz. Ziouv gorngv oc, yiem Ging-Sou yietc liuz liepc wuonv. Naaiv mbuo mangc taux oc, sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo oix fei fangv Ziouv nyei waac mienh, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc doqc. Naaiv jiez gorn siang-hnyangx naaiv oc, mbuo oix zuqc jiez gorn doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo jienh nor, yietc hnyangx naaic mbuo haih doqc ziangx yietc buonv. Hungh hec nyei doqc, yietc hnoi biaa zaang, biaa zaang yietc hnyangx doqc yietc buonv. Se gorngv mbuo muangx nor, yietc i buo hlaax nyieqc mbuo zungv haih muangx nzengc ziangh buonv sou nyei. Se gorngv mbuo jienh wuov deix, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv daan gorngv mbuo doqc, mbuo hoqc, mbuo muangx, mv baac jienv oc, mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Ih hnoi nzutc nor waac ninh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo fei fangv ninh nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih nzamc, dorh Ziouv nyei waac daaih buih corngh hnamv zaah zanx jienv hnyouv. Ndaangc mbuo haih zoux naaiv oc, mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc nyei. Weic naaiv yie daaih kuinx mbuo zuqc daaih hoqc Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo dorng zuangx mbuo juangc jienv hoqc yaac duqv. Mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc mbuo ganh yaac zuqc doqc, mbuo ganh zuqc hoqc. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong yiem Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc guenx liuz ziouc zieqv duqv Ziouv nyei qiex, Ziouv nyei waac. Maaih camv nyei mienh zieqv mv duqv Ziouv nyei waac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Mienh njaaux jaav ninh mbuo mv hiuv duqv, mienh njaaux zien ninh mbuo mv hiuv duqv, mienh gorngv kuinx ninh mbuo mv hiuv duqv, mienh gorngv hemx ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Naaiv nor wuov zuqc hnoi mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei mienh, ziex setv ziex nzangh nyei, mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc daaih zaah Ziouv nyei waac, guenx Ziouv nyei waac liuz, mbuo zieqv duqv naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc oc, Mbe^li^o jiu-baang, Baulo gorngv mv norm jiu-baang naaiv mv hnangv yietc norm jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv Baulo njaaux doz, ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei muangx doz. Muangx liuz doz nzuonx mingh ninh mbuo zaah Ging-Sou. Zaah liuz Ging-Sou buatc gengh hnangv nor oc, ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Maaih camv nyei yiem wuov gitv lungh ndiev oc, mienh njaaux jaav ninh mbuo mv hiuv duqv. Zien nyei ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hiuv duqv zaah. Mv baac Baulo gorngv mbuo zuqc zuotc Mbe^li^o jiu-baang nyei mienh. Oix fei fangv Ziouv nyei waac, lengc jeiv oix zuqc zorqv ziangh hoc daaih doqc, daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh oc longc Ziouv nyei waac daaih bun mbuo mingh nitv fatv Ziouv, hiuv duqv Ziouv, hnamv Ziouv, ei Ziouv, longc ziangh hoc jangx liuz mbuo se haih fei fangv. Fei fangv joux waac naaiv mbuo mv jangx duqv, mbuo mv haih fei fangv oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mienh nyei waac zien-zien eix leiz yie mv hiuv duqv, mv baac Janx nyei waac eix leiz nor, mbuo zuqc jangx liuz Ging-Sou, mbuo se haih dorh Ging-Sou daaih oc, yiem mbuo nyei nqorngv-famv oc, haih zanc-zanc buih, zanc-zanc corngh, zanc-zanc nzamc. Hnangv nor nor, se gorngv meih mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, meih mv doqc Ziouv nyei waac nor, meih mv haih fei fangv Ziouv nyei waac. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc fei fangv. Ziouv waac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc haiz ndaangc mi'aqv. Longc ziangh hoc jangx liuz cingx daaih haih fei fangv Ziouv waac, liuz dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo maengc weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Liuz ninh mbuo mv jangx Ging-Sou nyei waac, liuz ninh mbuo mv haih dorh Ging-Sou waac daaih fei fangv yiem ninh mbuo nyei maengc. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic za'gengh longx gormx fungc aqv. Mbuo gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic haaix nyungc oc? Fei fangv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic bun mbuo hiuv duqv Ziouv. Jienv jiex naaic, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, mbuo nzamc taux, mbuo buih taux Ziouv waac weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic mbuo hnangv naaiv sienx. Zien nor mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Weic naaiv camv nyei oc, sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv, o, mienh dorh meih oc, gan jienv deix waac gorngv liuz meih sienx Yesu oc, yie gorngv ziex nzunc. Mv baac sienx Yesu naaic meih zuqc hiuv duqv meih sienx haaix nyungc nyei, liuz meih longc meih nzuih nyiemc, longc meih hnyouv sienx, meih ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv jienv jiex bun mbuo, mbuo zuqc longc ziangh hoc jangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic gengh longx gormx bun mbuo, mv daan gorngv bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv, bun mbuo haiz mbuo nyei Ziouv nyei qiex. Haiz yie gorngv nor, mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mv doqc Ging-Sou mienh daaih mv haiz mi'aqv. Mv muangx mienh njaaux doz mienh daaih mv haiz mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix haiz Ziouv nyei qiex, mbuo yaac zuqc zieqv duqv haaix nyungc se Ziouv nyei qiex. Weic zuqc maaih ziex setv ziex nzangh nyei qiex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv yiem Ti^mo^tai Sou gorngv, setv mueiz maaih ziex nyungc mienv longc mienh dorh mingh njaaux nduov mienh, bun mienh leih go zien leiz. Ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev mbuo gauh buatc duqv nqaengc, gauh buatc duqv cing oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc jaav leiz, mbuo mv hiuv duqv. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz cingx daaih simv nqoi jaav leiz, bun mbuo fuqv naaic gengh longx gorx. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic, mv daan gorngv bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Hnangv Ging-Sou gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Ninh mbuo zieqv duqv Yesu nyei qiex. Ba'gi yungh naaic, naaiv yie mv yungz jiex saeng-kuv nyei mienh. Mv baac yie hnamv zaaic wuov zanc yie faix nor, yie buatc lungh hnoi zanc buatc mienh yiem wuov loz-laangz nor, buatc mbuo yungz jienv jai, jai ndui-ndui yiem wuov laangz orqc. Lungh muonz zanc yaac buatc mienh heuc deix orqc, haaix buonc nyei jai hiuv duqv nzuonx ninh mbuo nyei biauv-ziouv nyei. Dungx naaic ninh mingh wuov ndau giux bieqc giux cuotv, lungh muonz zanc hiuv duqv nzuonx nyei, njoh nyei. Naaic hnangv nor, saeng-kuv zungv hiuv duqv naaic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, hnangv saeng-kuv zieqv duqv ninh nyei ziouv, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv nyei qiex. Yesu gorngv, Yie se longx nyei ba'gi yungh. Ba'gi yungh naaic, nyei ba'gi yungh naaic, hiuv nyei qiex, haiz nyei qiex, yaac ei jienv nyei qiex gan jienv ninh mingh. Mbuo buatc taux doqc Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Fei fangv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic, bun mbuo gauh bieqc hnyouv, gauh zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Fei fangv Ziouv nyei waac naaic, bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Jangx taux Ziouv nyei waac naaic bun qaqv mbuo orqc. Weic naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic gorngv, baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Naaiv mbuo muangx longx joux waac oc, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx ndongc fei fangv Ziouv nyei waac. Maiv maaih haaix nyungc oc haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Se gorngv mbuo oix lingh wuonh wangc siangx, mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Se gorngv jiu-baang haih zoux yietc nyungc tengx jiu-baang nyei mienh, se gorngv jiu-baang haih kuinx jiu-baang mienh ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, lungh hnoi zanc lungh muonz zanc, ziangh hnoi ziangh muonz, zanc-zanc jangx taux Ziouv nyei waac, nzamc Ziouv waac, buih Ziouv nyei waac, lungh hnoi lungh muonz zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv zoux, daaih dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv benx ei Ging-Sou nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx sienx ei, mv zeiz sienx taux. Mbuo sienx ei Ging-Sou mienh. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu oc. Mbuo sienx ei Ging-Sou. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ei Ging-Sou Yesu. Yesu hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Weic naaiv mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo zuqc longc ziangh hoc fei fangv Ziouv nyei waac. Liuz zoux gorx, mbuo zoux gorx guenx mingh nyei, zoux gorx guenx Ziouv nyei waac liuz, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex liuz, Ziouv gorngv nyei waac naaic lengc jeiv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc mienh fiev daaih lorqc, Mv baac Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, ih zanc mbuo mangc taux naaic, ninh nyei eix leiz njaaux taux mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, njaaux taux mbuo, lengc jeiv nyei gorngv taux bun mbuo, da'hnangv ninh gorngv taux bun zinh ndaangc nor. Zinh ndaangc mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei waac mbuo ndongc haaix a'hneiv, ih zanc mbuo zipv Tin-Hungh waac mbuo ndongc haaix a'hneiv. Weic naaiv oc, wuov nzunc hnoi mbuo tov Singx Lingh dorh jienv dongh mbuo haiz nyei yiem mbuo nyei m'normh njiec taux mbuo nyei m'nqorngv-famv oc, fai gorngv mbuo mienh waac heuc hnyouv, ndo jiex nyei dorngx daaih liuz, bun mbuo haih zanc-zanc fei fangv Ziouv nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc zanc-zanc fei fangv Ziouv nyei waac oc? Yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih buo nyungc. Mbuo buangh zuqc sic. Mbuo buangh zuqc sic ih zanc oc. Mbuo gorngv buangh baac sic, fai mv lauh mbuo buangh sic, mv gunv haaix nyungc sic siem haih hoic maengc nyei fai, mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Gorngv taux naaiv, yie sienx gorngv mbuo maaih deix hnoi mbuo haiz taux oc. Ih hnoi mbuo buatc, gorngv mbuo buatc hnangv nor, yie maaih yietc norm m'zing hnangv ih hnoi aac. Yie mangc duqv buatc yietc norm m'zing hnangv oc, yie mangc nyei nzaangc naaiv nzunc baav yie mangc mv nangc zaqc benx oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo laaic duqv haaix nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz Friday wuov muonz oc, yie liemh zeih nyei m'zing yie buatc hnangv jang wuov maaih youh yiem mbuonx nor. Liuz mbuo dox jienv youh yiem mbuonx nor mangc mv buatc nyei norm m'zing, buatc youh hnangv, buatc youh guinh jienv nyei m'zing liuz yie mangc mv buatc norm dorngx liuz gorngv, Ov, mv duqv jiex niaa nor. Hnoi yie mingh ndie-sai biauv mingh taux zuov jienv norm, zuov jienv naaic mv zoux haaix nyungc. Liuz mingh ganh norm dorngx oc, mingh taux mv maaih haaix nyungc appointment, mingh taux wuov doix jienv ndie-sai cuotv, yie gorngv, Ov, nyei m'zing mangc mv buatc, meih haih tengx mangc dangh fai? Yie mv maaih haaix nyungc appointment. Ninh gorngv, ninh mv kungx, mv baac ninh dorh yie bieqc mingh mangc dangh. Ninh bieqc mingh ziux bieqc ziux cuotv nyei m'zing oc, zaah mv cuotv. Ninh gorngv zaah mingh zaah daaih, ninh gorngv, Ov, yie hnamv daaih yie laaic duqv oc. Ninh gorngv, Yie gaqv daaih daaih meih nyei m'zing jaan oc, mbuo heuc, janx nyei waac heuc retina. Retina naaic mbuo nyei m'zing ngaanh liuz nqa'haav nqaang naaic maaih diuh jaan oc, naaic domh jaan nyei naaic liuz nor, m'diuh jaan naaic borqv jienv meih m'zing ngaanh liuz nor, bun m'diuh jaan naaic meih m'zing buatc haaix nyungc nor, m'diuh jaan gorngv mbuox meih naaic haaix nyungc nyei, m'nqorngv-famv hnangv nor. Se gorngv m'diuh jaan naaic ninh yietv ndutv mingh nor, hnangv nor nor, naaic 36, ninh gorngv 36 norm ziangh hoc liuz nor meih mv borqv nor, naaic meih m'zing mbuov mienh nyei, haih mbuov nyei hnangv nor naaic. Ninh gorngv, Ov, hnangv nor nor meih zuqc lorz ndie-sai daaih zoux naaic, doix jienv Saturday oc. Liuz nor heuc mingh heuc daaih, gorngv nangv nor maaih heuc mingh heuc daaih, heuc taux ndie Sacramento Janx oc. Ninh gorngv, Yie mbuo mv koi, mv baac se gorngv meih m'zing hnangv nor nor, yie mbuo zuqc mangc meih nor, yie mbuo zoux liemh zeih huaang niouv jienv cie mingh taux ndie. Mingh taux ndie liuz ninh mbuo oc, zoux ultrasound zoux ziex nyungc nyei liuz ninh gorngv, Ov, longx nyei, meih diuh jaan ninh mv dangx. Mv baac daix yiem gu'nyuoz m'zing ngaanh gu'nyuoz mv baac meih diuh jaan dangx mingh oc. Liuz nor, m'zing ngaanh meih buangv nzengc nziaamv liuz meih mangc mv buatc hnangv. Liuz hnangv nor liuz nor, daix lauh deix nor haih nongx nyei oc. Liuz nor, mv zuqc nzauh haaix nyungc liuz, dieh norm buoqc zaangc aengx mingh ndiev qiex go bun janx mangc duqv mi'aqv. Yie gorngv nyei liuz, ndaangc naaic yie maaih ziex nyungc sic oc. Ndaangc naaic yie buangh zuqc yie mbuo cie waaic. Nyei sieqv i norm laptop waaic. Yie gorngv, Ov, naaiv deix jauv zorv jienv yie oc, maaih ziex nyungc nyei, laaic duqv ziex nyungc nyei. Janx bun sou daaih gorngv, Ei, meih biauv yie mbuo zuqc mingh inspect dangh, ndaangc yie mbuo bun insurance meih. Zoux maaih ziex nyungc zuqc zoux oc. Nor maaih ziex nyungc guaax jienv mingh, mbuo laaic duqv naaiv deix domh sic nor. Liemh zeih cuotv daaih maaih domh sic mbuo mangc mv buatc. Yie niouv jienv cie oc, meih niouv jienv cie njiec ndiev, yie hnamv gorngv, Ov, se gorngv gengh hnangv nor nor, gengh m'zing maengh nor, hnangv nor zoux aqv nzunc aac. Liuz nor maaih norm m'zing nor gengh mv haih mangc mv buatc aqv. Liuz haaix nyungc mv oix m'zing haih mangc duqv buatc hnangv, weic zuqc yie gorngv jiex mbuox mbuo jiu-baang yaac yie gorngv, se gorngv yie norm ndung yie haih diev duqv nyei, mbietc yie seix mv duqv ga'naaiv yie haih diev duqv nyei, buoz yie huo mv duqv ga'naaiv oc. Janx nyei waac gorngv, mv gunv gorngv meih muoqv fai meih mangc fai oc, mv baac m'zing mangc mv buatc naaiv gengh aqc jiex wuov nyungc bun taux yie maengc aqv. Yie zungv hnangv nor hnamv, yie gorngv, dieh nyungc muangx haiz mv benx haaix nyungc, mv baac m'zing mangc mv buatc naaiv gengh haiz mv oix gorx, m'zing zungv mbuov zuqc dangh mbu'ziex aqv. Mv baac gorngv gengh yietc nyungc mangc mv buatc naaiv gengh nzauh aqv. Mv baac hnangv nor, liuz yie jangx taux dongh yie hoqc naaiv deix Ging-Sou oc, ih hnoi naaiv, fei fangv Ziouv nyei waac, lungh muonz zanc jiez sin daaih ziangx Ziouv nyei waac, tov Ziouv nyei waac. Mv deix Tin-Hungh nyei waac daaih orn jienv nyei hnyouv. Yie gorngv, Ziouv aac, meih nyungc-nyungc meih liuc leiz ziangx nzengc. Meih zungv liuc leiz ziangx mv deix deix janx. Yie gorngv buangh deix ndie-sai naaic mbuoqc horngh nyei hnangv. Doix zuqc Saturday naaic haaix nyungc guon nzengc oc. Mv baac yie mbuo mingh taux norm dorngx yaac goiv jienv doix jienv ndau ndie-sai cuotv, yaac buangh zuqc ninh, ninh tengx yie mangc liuz. Mangc liuz ninh haih lorz duqv janx daaih mbuox yie mbuo aengx heuc mingh. Mingh taux janx gorngv yie mbuo guon nzengc mi'aqv, mv baac yie mbuo koi daaih bun meih mingh ziux mangc. Liuz mingh taux wuov gengh maiv maaih laanh mienh, yie mbuo zueiz jienv zuov liuz, nqa'haav ninh se taux daaih koi ziux. Yietc zungv gorngv mingh gorngv daaih, yie gorngv eix leiz oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nzunc baav mbuo haih liemh zeih buangh zuqc ziex nyungc sic nyei. Mbuo haih ih deix baav ih zanc buangh jienv sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih fei fangv jienv. Meih hnamv gaax niouv cie mingh naaic nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv. Mv dauh ndie-sai gorngv deix baav hnangv nor nor, mbuo haih hnamv gorngv, O, yie naaiv mingh naaiv nyei m'zing daaih haih waaic nyei. Hnangv nor nor zuqc, hnangv mienh gorngv naaiv zuqc zoux mienh waaic nyaanh nor fai ni fai? Meih haih hnangv nor hnamv dongh bung jauv nyei aqv. Mv baac meih hnamv gorngv, Ziouv aac, tov meih bun yie haih mangc duqv buatc, bun yie haih douc meih kuv fienx, bun yie haih mangc duqv buatc weic zuqc haih mingh haih daaih. Mbuo haih mangc ziex bung nyei, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh fai mbuo haih hnamv ziex nyungc dongh waaic nyei sic. Yie gorngv eix leiz oc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, deix baav ih hnoi mbuo mv buangh zuqc, njang hnoi mbuo haih buangh zuqc sic. Mv baac bun mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih fei fangv, longc Ziouv nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex yiem mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic, dongh faix nyei qiex jangx duqv Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo, bun mbuo mouz laanh mienh, dongh mbuo haiz nyei, bun Singx Lingh dorh dongh mbuo haiz nyei yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zanc-zanc oc, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Yie mv hiuv duqv ih zanc mbuo buangh nyei haaix nyungc sic. Maaih deix ih zanc mbuo zungv buangh jienv sic oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv lorqc, mv maaih haaix nyungc longx jiex, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx jiex ndongc mbuo fei fangv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo jiu-baang mienh, mv maaih haaix nyungc haih kuinx duqv mbuo jiu-baang mienh. Se gorngv yie haih kuinx mbuo, heuc mbuo doqc Ging-Sou, fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo hnangv nor zoux oc, gengh longx jiex bun mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac. Yie maaih doic naaic buangh zuqc nyungc-nyungc sic nyei. Yie buangh nyei sic naaic faix-fiuv nyei sic, beiv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac yietc nyungc fih hnangv naaic, ninh mbuo mouz laanh mienh, ninh mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, zanc-zanc lungh hnoi lungh muonz, zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih nunz ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih ei yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh haih hnangv nor ginv, haih hnangv nor liepc mbuo nyei hnyouv oc. Haih maaih nyungc hnyouv liepc daaih gorngv yie oix ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, meih nyei waac gengh longx gorx bun taux yie mbuo. Dongh yie mbuo yiem hmuangx jiex nyei ziangh hoc, meih nyei waac se zoux njang bun yie mbuo ziux jauv, ziux mbuo nyei jauv. Dongh yie mbuo maaih nzauh jiex nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, meih nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Dongh yie mbuo nyei hnyouv dongh ndortv jiex yiem yie mbuo maengc nyei ziangh hoc, Ziouv aac, meih nyei waac bouh yie mbuo faaux, Zaangc Diex. Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh yie mbuo sin fai ni maaih baengc fai ni, yie mbuo hnyouv maaih baengc fai ni, lingh wuonh maaih baengc fai ni, Ziouv nyei waac zoux ndie zorc yie mbuo nyei sin, zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic, ken jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih naaiv muangx Ziouv nyei waac. Yaac maaih ziex dauh Ziouv ken jienv nzuonx daaih ih hnoi daaih haiz taux Ziouv nyei waac. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh longx haic nzie jienv yie, Zaangc Diex. Zeiz nyei, Zaangc Diex, bun yie hoqc taux maaih ziex nyungc, njaaux taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, bun yie zanc-zanc maaih qangx maaih ziangh hoc nyei, bun yie longc nyei m'zing mangc dingc Ziouv, longc nyei m'zing mangc dingc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Maaih mienh camv nyei m'zing longx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv mangc Ziouv fai mv lorz Ziouv nyei waac, mangc mv buatc nyei ziangh hoc oix doqc Ziouv nyei waac yaac mv haih doqc mi'aqv. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih longc duqv horpc ziangh hoc, haih hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, bun yie mbuo haih saauv ganh nyei ziangh maengc, Zaangc Diex, haih kauv haih zaah mangc taux liuz, mangc gaax yie mbuo longc nyei naaic jienv fai mv jienv, jaaix fai mv jaaix bun mbuo. Maaih ziex nyungc yie mbuo zoux naaic se longx nyei, mv baac mv zeiz longx jiex wuov nyungc, bun yie mbuo haih zoux longx jiex wuov nyungc oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, maaih jiu-baang mienh muoz zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, mv daan gorngv ninh mbuo yiem naaiv nyei mienh, maaih deix yiem go nyei mienh, ninh mbuo ih hnoi buangh zuqc nyei ziex nyungc sic. Zaangc Diex, mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc, yie sienx dingc ninh mbuo haih lorz duqv buatc, haih lorz duqv gaux yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac nyungc-nyungc hnangv, Zaangc Diex, haih bun yie mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Ziouv nyei waac nyungc-nyungc hnangv haih orn yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.